Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memberikan informasi peringatan dini cuaca yang akan melanda sejumlah wilayah di Indonesia pada Kamis 2 Juni 2022. Sejumlah wilayah di Indonesia berpotensi mengalami hujan lebat disertai petir hingga angin kencang. Wilayah yang berpotensi mengalami hujan lebat yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang adalah Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung. Berikutnya Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah. Selanjutnya Kalimantan Utara, Sulawesi Tengah, dan Sulawesi Barat. Sementara itu wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang adalah Lampung, Banten, DKI Jakarta, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, serta Maluku. Dikutip dari laman resmi bmkg.go.id, terdapat bibit siklon tropis 93W terpantau di Filipina bagian selatan dengan kecepatan angin maksimum mencapai 15 knot dan tekanan udara minimum 1009,2 MB. Sistem ini membentuk daerah konvergensi memanjang di Laut Sulawesi bagian utara. Sistem ini bergerak ke arah barat laut dengan potensi untuk tumbuh menjadi siklon tropis dalam 24 jam ke depan, berada dalam kategori rendah. Kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan, kecepatan angin, dan ketinggian gelombang laut di sekitar bibit siklon tropis di sepanjang daerah konvergensi atau konfluensi. Daerah konvergensi lainnya juga terpantau memanjang di Aceh, Jawa Barat, dan Selat Makassar. Kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di sekitar wilayah sirkulasi siklonik dan di sepanjang daerah konvergensi tersebut. Ikuti update terbaru dari sosial media Tribun Jateng.